Adán, Set, Enos, Cainán, Malalel, Jared, Enoc, Matusalén, Lamec, Noé. Hijos de Noé: Sem, Cam y Jafet. Los hijos de Jafet: Gomer, Magog, Madai, Javán, Tubal, Mesec y Tirás. Hijos de Gomer: Askenaz, Rifat y Togarma. Hijos de Javán: Elisá, Tarsis, Quitín y Rodanín. Hijos de Cam: Cus, Misrayín, Fut y Canaán. Hijos de Cus: Seba, Jabilá, Sabta, Ragama y Sabteca. Hijos de Ragama: Sabá y Dedán. Cus fue el padre de Nimrod, conocido como el primer gran guerrero en la tierra. Misrayín fue el antepasado de los ludeos, los anameos, los leavitas, los naftuitas, los patruseos, los caslujitas, de quienes descienden los filisteos, y los caftoritas. Canaán fue el padre de Sidón, su primogénito, y de Het, y el antepasado de los jebuseos, los amorreos, los gergeseos, los heveos, los araseos, los cineos, los arbadeos, los emareos y los jamatitas. Hijos de Sem: Elam, Asur, Arfaxad, Lud y Aram. Hijos de Aram: Uz, Hul, Geter y Mesec. Arfaxad fue el padre de Selah. Selah fue el padre de Eber. Eber tuvo dos hijos. El primero se llamó Peleg porque en su tiempo se dividió la tierra. Su hermano se llamó Joctán. Joctán fue el padre de Almodad, Selef, Hazar Mabet, Yeraj, Adorán, Usal, Dicla, Obal, Abimael, Sabá, Ofir, Jabilá y Jobab. Todos estos fueron hijos de Joctán: Sem, Arfaxad, Selah, Eber, Peleg, Reú, Serug, Nahor, Teraj y Abram, que es también Abraham. Hijos de Abraham: Isaac e Ismael. Sus descendientes: Nebayot, primogénito de Ismael, Cedar, Adbel, Mibsán, Misma, Dumá, Masá, Adad, Temá, Getur, Nafis y Sedema. Estos fueron los hijos de Ismael. Los hijos de Setura, la concubina de Abraham: Simbrán, Jocsán, Medán, Madián, Isbac y Suaj. Hijos de Jocsán: Sabá y Dedán. Hijos de Madián: Efa, Efer, Janoc, Abidá y Eldá. Todos estos fueron hijos de Setura. Abraham también fue el padre de Isaac. Los hijos de Isaac: Esaú e Israel. Hijos de Esaú: Elifaz, Reuel, Jeús, Jalán y Coré. Hijos de Elifaz: Temán, Omar, Sefo, Gatán y Kenaz, Timná y Amalek. Hijos de Reuel: Nahat, Sera, Sama y Misá. Hijos de Seir: Lotán, Sobal, Sibeón, Aná, Disón, Eser y Disán. Hijos de Lotán: Orí y Omán. Lotán tenía una hermana llamada Timná. Hijos de Sobal: Albán, Manahat, Ebal, Sefo y Onam. Hijos de Sibeón: Ayá y Aná. El hijo de Aná: Disón. Hijos de Disón: Amirán, Esbán, Itrán y Querán. Hijos de Eser: Bilán, Sabán y Yacán. Hijos de Disán: Uz y Arán. Los reyes que a continuación se mencionan reinaron en la tierra de Edom, antes de que los israelitas tuvieran rey. Bela, hijo de Beor. Su ciudad se llamaba Dinaba. Cuando murió Bela, reinó en su lugar Jobab, hijo de Sera, que provenía de Bosra. Cuando murió Jobab, reinó en su lugar Husán, que provenía de la región de Temán. Cuando murió Husán, reinó en su lugar Hadad, hijo de Bedad. Este derrotó a Madián en el campo de Moab. El nombre de su ciudad era Abit. Cuando murió Hadad, reinó en su lugar Samla, que provenía de Masreca. Cuando murió Samla, reinó en su lugar Saúl, que provenía de Rehobot, que está junto al río Éufrates. Cuando murió Saúl, reinó en su lugar Baal-Hanán, hijo de Acbor. Cuando murió Baal-Hanán, reinó en su lugar Hadad. Su ciudad se llamaba Pau, y su esposa fue Meetabel, hija de Matred y nieta de Mesab. Después de que murió Hadad, gobernaron en Edom los siguientes jefes: Timná, Alba, Getet, Aholibama, Elá, Pinón, Kenaz, Temán, Mibsar, Magdiel e Iram. Estos fueron los jefes de Edom. Los hijos de Israel fueron Rubén, Simeón, Leví, Judá, Isaacar, Zabulón, Dan, José, Benjamín, Neftalí, Gad y Aser. Hijos de Judá: Onán y Selá.
La madre de estos tres era una cananea, hija de Súa. Primogénito de Judá, hizo lo malo ante los ojos del Señor, y el Señor le quitó la vida. Y Tamar, nuera de Judá, dio a este dos hijos, Fares y Zera. Judá tuvo 5 hijos en total. Hijos de Fares, Hezrón y Jamul. Los hijos de Zera fueron 5 en total: Simri, Etán, Emán, Calcol y Dardá. El hijo de Carmí, Acar, quien provocó la desgracia sobre Israel por desobedecer la orden de no tomar lo que debía ser destruido. El hijo de Etán, Azarías. Hijos de Hezrón, Jeramel, Ram y Kelubai. Ram fue el padre de Aminadab, y este lo fue de Naasón, jefe de los descendientes de Judá. Naasón fue el padre de Salmón, y este lo fue de Bus. Bus fue el padre de Obed, y Obed fue el padre de Isaí. El primer hijo de Isaí, Eliab; el segundo, Abinadab; el tercero, Sima; el cuarto, Natanael; el quinto, Radai; el sexto, Osén; y el séptimo, David. Las hermanas de ellos fueron Sarbia y Abigail. Los hijos de Sarbia fueron 3, Abisai, Joab y Asael. Abigail fue la madre de Amasá, hijo de Jeter, el ismaelita. Caleb, hijo de Hezrón, tuvo hijos con su esposa Azuba y con Geriot. Estos fueron sus hijos, Geser, Sobab y Ardón. Cuando Azuba murió, Caleb tomó por esposa a Efrata, con la que tuvo a su hijo Hur. Hur fue el padre de Uri, y este lo fue de Bezalel. Cuando Hezrón tenía 60 años, tomó por esposa a una hija de Maquir, padre de Galaad, y tuvo con ella a su hijo Segub. Segub fue el padre de Yair, quien fue dueño de 23 ciudades en la tierra de Galaad. Pero Gesur y Aram le quitaron los poblados de Yair y Kenat, y sus aldeas. En total, le quitaron 60 pueblos. Todos estos fueron los descendientes de Maquir, padre de Galaad. Después de que Hezrón murió en Caleb Efrata, Abías, la esposa de Hezrón, dio a luz a Asur, padre de Tecoa. Los hijos de Jeramel, primogénito de Hezrón: Ram, el mayor; Buná, Orén, Osén y Ahías. Jeramel tuvo otra esposa, la cual se llamaba Atará. Esta fue la madre de Onam. Los hijos de Ram, primogénito de Jeramel: Maas, Jamín y Eker. Hijos de Onam: Samai y Yada. Hijos de Samai: Nadab y Abisur. La esposa de Abisur se llamaba Abijail, con la que tuvo a Agbán y Molid. Hijos de Nadab: Seled y Apallín. Seled murió sin tener hijos. El hijo de Apallín, Isí; el hijo de Isí fue Sesán, y el hijo de Sesán fue Aglai. Los hijos de Yada, hermano de Samai: Jeter y Jonatán. Jeter murió sin tener hijos. Hijos de Jonatán: Pelet y Sasá. Estos fueron los descendientes de Jeramel. Sesán no tuvo hijos, sino hijas. Tenía un esclavo egipcio llamado Yarjá. A este le dio por esposa una de sus hijas, la cual fue la madre de Atai. Atai fue el padre de Natán. Natán fue el padre de Sabad. Sabad fue el padre de Eflal. Eflal fue el padre de Obed. Obed fue el padre de Jehú. Jehú fue el padre de Azarías. Azarías fue el padre de Eles. Eles fue el padre de Elasá. Elasá fue el padre de Sismai. Sismai fue el padre de Salún. Salún fue el padre de Jecamías. Y Jecamías fue el padre de Elisama. Los hijos de Caleb, hermano de Jeramel: Mesá, el primogénito, que fue el padre de Sif; y Maresá, que fue el padre de Hebrón. Hijos de Hebrón: Coré, Tapuaj, Requén y Semá. Semá fue el padre de Raham, y Raham fue el padre de Jorcoán. Requén fue el padre de Samai. Samai fue el padre de Maón. Maón fue el padre de Betsur. Efá, concubina de Caleb, fue la madre de Harán, Mosá y Gasés. Harán fue el padre de Gasés. Hijos de Yadai: Regen, Jotán, Gesán, Pelet, Efá y Sagaf. Macá, concubina de Caleb, fue la madre de Seber, Tirhaná y Sagaf, que fue el padre de Madmana y de Seba, quien fue el padre de Macbena y de Gibeá. Además, Caleb tuvo una hija llamada Axa. Estos fueron los descendientes de Caleb. Los hijos de Ur, primogénito de Efrata: Sobal, padre de Kiriat Yarín; Salmá, padre de Belén; y Jaref,
padre de Bet-Gader. Los hijos de Sobal, padre de Kiriat Yarín. Aroé, la mitad de los manahatitas, las familias de Kiriat Yarín, los itritas, los futitas, los sumatitas, y los misraitas, de quienes proceden los soratitas y los estaolitas. Hijos de Salmá. Belén, los netofatitas, Atarot Bet-Joab, la mitad de los manahatitas, los soreitas, y las familias de los escribas que vivían en Jabes, es decir, los tirateos, los simateos, y los sucateos. Estos fueron los kenitas, descendientes de Hamat, padre de la familia de Recab. Estos fueron los hijos de David nacidos en Hebrón. Su primogénito fue Amnón, hijo de Ahinoam, la jezreelita. El segundo, Daniel, hijo de Abigail de Carmel. El tercero, Absalón, hijo de Macá, la hija del rey Talmai de Gesur. El cuarto, Adonías, hijo de Hagit. El quinto, Cefatías, hijo de Abital. Y el sexto, Itreán, hijo de Eglá, que era otra esposa de David. Estos 6 nacieron en Hebrón, donde reinó 7 años y 6 meses. David reinó en Jerusalén 33 años. Allí nacieron Simá, Sobab, Natán y Salomón, hijos de Betsabé, la hija de Amiel. Tuvo también a Ibgar, Elisama, Elifelet, Noga, Nefeg, Jafía, Elisama, Eliadá y Elifelet. 9 en total. Todos estos fueron hijos de David, sin contar los hijos que tuvo con sus concubinas. La hermana de ellos fue Tamar. Estos fueron los descendientes de Salomón en línea directa: Roboán, Abías, Asá, Josafat, Jorán, Ocosías, Joás, Amasías, Azarías, Jotán, Acaz, Ezequías, Manasés, Amón y Josías. Los hijos de Josías: Joanán, el primero; Joacim, el segundo; Sedequías, el tercero; y Salún, el cuarto. Los hijos de Joacim: Jeconías y Sedequías. Los descendientes de Jeconías, el cautivo: Salatiel, Malquirán, Pedaías, Senasar, Jecamías, Osamá y Nedavías. Los hijos de Pedaías: Zorobabel y Simí. Los hijos de Zorobabel: Mesulán y Hananías. Selomit fue hermana de ellos. Tuvo también estos 5: Jasubá, Ogel, Berequías, Hasadías y Yusab Gesed. Los descendientes de Hananías: Pelatías e Isaías, y también los hijos de Refaías, los de Arnán, los de Abdías y los de Secanías. Los descendientes de Secanías: Semaías y sus hijos Hatús, Igal, Barías, Nearías y Safat. 6 en total. Los hijos de Nearías: Elijoenai, Ezequías y Azricán. 3 en total. Los hijos de Elijoenai: Odavías, Eliasib, Pelaías, Acub, Joanán, Delaías y Ananí. 7 en total. Los descendientes de Judá en línea directa fueron Fares, Jezrón, Carmí, Hur y Sobal. Reaías, hijo de Sobal, fue el padre de Yahat, y Yahat fue el padre de Ahumai y de Lahad. Estas fueron las familias de los soratitas. Los hijos de Etam fueron Jezreel, Isma e Idbas. La hermana de ellos fue Hazelelponi. También fueron sus hijos Penuel, padre de Gedor, y Eser, padre de Jusá. Estos fueron los descendientes de Hur, primogénito de Efrata, padre de Belén. Asur, padre de Tecoa, tuvo 2 esposas, Elá y Nara. Nara fue la madre de Ahuzán, Efer, Temeni y Ahastarí. Estos fueron los hijos de Nara. Los hijos de Elá fueron Seret, Sohar y Etnán, y Cos fue el padre de Anub, de Sobebá y de las familias de Ajargel, hijo de Harún. Jabes fue más respetado que sus hermanos. Cuando su madre le puso ese nombre, dijo: con aflicción lo he dado a luz. Jabes rogó al Dios de Israel: bendíceme y ensancha mi territorio, ayúdame y líbrame del mal, para que no padezca aflicción. Y Dios le concedió su petición. Kelub, hermano de Sujá, fue el padre de Mehir, quien fue el padre de Estón. Estón fue el padre de Bet Rafa, de Paseaj y de Tejiná, padre de Ir Nahás. Estos fueron los habitantes de Reca. Los hijos de Kenaz fueron Otoniel y Seraías. Los hijos de Otoniel fueron Hatat y Meonotai, padre de Ofra. Seraías fue el padre de Joab,
padre de Jecar y Sin, porque sus habitantes eran herreros. Los hijos de Caleb, hijo de Jefone, fueron Iru, Elá y Naán. El hijo de Elá, Kenaz. Los hijos de Yalelel, Sif, Sifá, Tirías y Azarel. Los hijos de Esdras, Jeter, Mered, Efer y Jalón. Una de las esposas de Mered, con la cual tuvo a Miriam, Samai e Isba, padre de Estemoa, era Bitiá, hija del faraón. La otra esposa de Mered era de la tribu de Judá, y con ella tuvo a Jered, padre de Gedor, a Eber, padre de Soco, y a Jecutiel, padre de Sanoa. Keilá, el Garmita, y Estemoa, el Macateo, fueron hijos de la esposa de Odías, es decir, de la hermana de Nahán. Los hijos de Simón fueron Amnón, Riná, Ben-Hanán y Tilón. Los hijos de Isí fueron Soget y Ben-Soget. Los descendientes de Selá, hijo de Judá, fueron padre de Lecá, Ladá, padre de Maresá, y de las familias que trabajan el hilo de lino en Bet-Asbea. Otros descendientes de Selá fueron Joaquín, Joás y Saraf, los hombres de Coseba, quienes, según crónicas muy antiguas, antes de volver a Belén, se casaron con mujeres moabitas. Estos eran alfareros que habitaban en Netaín y Gederá, donde se quedaron al servicio del rey. Los descendientes de Simeón fueron Nemuel, Jamín, Jarib, Sera y Saúl. El hijo de Saúl fue Salún, padre de Mibsán, quien fue padre de Misma. Los descendientes de Misma en línea directa fueron Jamuel, Zacur y Simí. Simí tuvo 16 hijos y 6 hijas, pero sus hermanos tuvieron pocos hijos, por lo cual sus familias no fueron tan numerosas como las de los descendientes de Judá. Se establecieron en Berseba, Moladá, Hazar-Sual, Bilá, Esen, Tolad, Betuel, Jormá, Siclag, Bet-Marcabot, Hazar-Susin, Bet-Birai y Zaharayín. Estas fueron sus ciudades hasta el reinado de David. Sus aldeas fueron Etam, Allín, Rimón, Toquén y Asán, 5 en total, más todas las aldeas que estaban alrededor de aquellas ciudades hasta la región de Baal. Estos fueron los lugares que habitaron, según sus registros genealógicos: Mesobab, Yamlec, Josías, hijo de Amasías, Joel, Jehú, hijo de Josibías, hijo de Seraías, hijo de Asiel, Elijoenai, Jacoba, Yesojaías, Asaías, Adiel, Gesimiel, Benaías, Sisa, hijo de Sifi, hijo de Alón, hijo de Jedaías, hijo de Simri, hijo de Semaías. Todos estos eran jefes de sus clanes. Como sus familias patriarcales llegaron a ser muy numerosas, fueron hasta la entrada de Gedor, al este del valle, en busca de pastos para sus ganados. Allí encontraron pastos buenos y abundantes, además de una tierra extensa, tranquila y pacífica. En ese lugar habían vivido los descendientes de Cam. Los jefes mencionados anteriormente llegaron en los días de Ezequías, rey de Judá. Atacaron los campamentos de los descendientes de Cam y los meunitas que encontraron, y los destruyeron por completo. Y, como en esa región había pastos para sus ganados, se quedaron allí en lugar de ellos, donde habitan hasta el día de hoy. 500 de sus soldados, que eran descendientes de Simeón y estaban bajo las órdenes de Pelatías, Nearías, Refaías y Uziel, hijos de Isí, fueron a la montaña de Seir. Después de destruir a los fugitivos del pueblo de Amalec que habían quedado, se establecieron allí, donde habitan hasta el día de hoy.